Pamiarsa, Tumpek Uye utawi Tumpek Kandang boya kaartosang pinaka rahina bakti majeng ring sarwa beburon. Nanging pinaka rahina nyenahang rasa bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, Sang Hyang Pasupati antuk prabawan Ida pinaka Sang Hyang Rare Angon. Rahina puniki becik kawigunayang pinaka galah nangiang rasa tresna asih ring sarwa prani sane wenten ring jagate. Pamekasnyane majeng sarwa beburon sane sampun ngwantu sajeroning kauripan. Rahina Tumpek Uye utawi sane ketah kasengguh Tumpek Kandang rumasuk ring rerahinan suci umat Hindu antuk nangiang rasa tresna asih ring sarwa beburon, inggihan buron sane kapiara utawi sane nenten kapiara. Tumpek Uye setata rauh nyabran 6 bulan apisan, inggih punika ring rahina Caniscara Kliwon wuku Uye. Caniscara maurip sia, Kliwon maurip kutus, tur wuku Uye taler uripnyane kutus. Yening samian kawilangin polih angka 25. Angka 2 miwah 5 yening kawilangin manut Samkhya polih angka 7. Angka 7 inucap katugesin pinaka niasa sapta timira sane patut kaicalang sajoning angga sarira. Sajoning lontar Bagawan Agastya Prana kaunggahang yening Tumpek Kandang utawi Tumpek Uye boya wantah kaniasayang majeng sarwa beburon, nanging majeng sarwa prani taler pinaka rahina panyucian buana agung miwah buana alit. Akademisi I Kadek Satria maosang parikrama Tumpek Uye pinaka cihna bakti umat majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk mapinunas mangda sarwa buron sane kapiara miwah samian buron sane wenten ring jagate setata rahayu saha mawiguna majeng kahuripan. Tumpek Uye boya umat nyembah sarwa beburon, sakewanten ngacep majeng Ida Sang Hyang Pasupati sajeroning prabawan Ida pinaka Sang Hyang Rare Angon, antuk ngajiang sarwa prani tur sarwa beburon, wantah sinalih tunggil cihna bakti umat majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tumpek Uye bukan otonan untuk hewan, tetapi rahina becik untuk kita mendoakan seluruh hewan ini agar supaya dia juga memberikan kebaikan pada kehidupan kita. Dan yang terakhir, bahwa hewan-hewan membantu kehidupan kita, hewan-hewan bisa menjadi penyelamat pada kehidupan kita, maka selama semasih bisa kita melakukan kebaikan kepada segala macam hewan, lakukanlah, karena itu akan memberikan dampak yang positif pada kehidupan kita. Bahwa tidak ada kebaikan yang akan kita peroleh kalau kita tidak melakukan kebaikan itu dengan sempurna, dengan seoptimal mungkin. Maka dari itu, melalui Tumpek Uye, melalui berbagai tumpek, mari kita jaga, kita rawat adab kehidupan kita dengan cara memuliakannya, melakukan, mendoakan, lalu kemudian diwujudnyatakan dengan aksi nyata kita untuk menjaga hewan-hewan yang ada di lingkungan kita. Tumpek Uye pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, kasinahang antuk rasa asih ring sarwa beburon, tur becik miara sarwa buron sane kaduenang, sane setata ngwantu sajeroning kauripan. Sukma, Bali TV.